Whainora e te iwi no te rā nei i tae atu ai ētahi o ngā pou whakahaere, pou tautoko hoki o te kapa Ōrimipia o Aotearoa, ko Kīngi Tūheitia, ko te kapa haka o Whāngārā mai tawhiti i roto i taua tira, ki ētahi o ngā urupā me ētahi o ngā wāhi tapu i tū mana mai rā ngā hōia Māori ki te mura o te ahi i ngā pakanga nui o te ao. Ā, me te mōhio iho, ko ētahi o rātou i mate atu ki aua wāhi. He tohu taua hīkoi ngātahi ā rātou ki aua wāhi rā, neke noa atu i te tākaro, te whakataetae me te hākinakina ngā kaupapa mātuatua o ngā taumāhekeheke o te ao. Engari ia ko te whakakotahi anō hoki i te tangata. I waenganui hoki i taua tira i te rā nei a Hārata Brown, kia tahuri ake tātou ki tāna pūrongo. He tuku hīmene ki ngā rua i keria e ngā tūpuna Māori 43. He toi karini. Koinei tētahi o ngā uri whakaheke. Ko te rongo i te wairua, i te mauri anō hoki o te wāhi. Me te whai wāhi ki te mihi, ki te karakia, ki ngā tipuna i konei, ā, 100 tau ki muri. Kia kotahi rā. Ā, he tūhonohono i te Māori ki te whenua. Kia kotahi rā. He aha rā te take whakatū ai te kaupapa o Rimipia? Ko te kaupapa o to rongomau, o te rangimārie. Tuatahi me haramai ki wēnei wāhi nei ki te tuku te puna roimata kia tau ai te mauri o tēnā iwi, o tēnā iwi, kia mōhio ai tātou he tangata noa tātou i tēnei ao. The mayor of Arras also welcomed us at the Wellington Tunnel. Um, last year they welcomed the All Blacks as well, so they were they are always very proud to have a New Zealand delegation to come and visit to honor the ancestors, but also to come back to the land where they all fighted. Mai ngā rua o Arras. He whakahua, he whakahua. Ki ngā rua kōiwi o ngā hōia e tanu nei ki Longueville. Private Paul TH. E whakakiko ana i te wā o te pakanga, i te wā kīhai tātou i noho i runga i te whakaaro kotahi. Ā, nō reira, mā te haerenga mai ki ēnei momo wāhi ka mōhio ai tātou me ū ki te kotahitanga, me ū ki te rangimārie. Koinei te wāhi i tāti ai te pakanga tuatahi o te ao ki konei ki te whenua o Wīwī. Koia ko te riri ki Somme koni atu i te 100 tau ki muri. Kei te pai tā rātou takoto. Me te iwi o konei, he rawe ki te tiaki. Mōhio pū tā rātou nā mea o Wīwī nei. Anei rā ngā toa nā rātou te kaupapa nei i hiki, tō rātou mana whenua. Nō reira, tēnā koutou, arās, tāngata, arās, whanaunga. Ai marika he maumahara, he mihi, he tangi. Anei taku tipuna, Toi Karini. I whai wāhi mai ki ngā pakanga o te ao ki ngā whenua nei o Wiwi. Hārata Brown, Te Karere.